Dhammānupassanāyatanapabbā. Puna sampadaṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Sādhu. Esa dīghapāyesu āyatanesu. Kataṃ sampadaṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati? Sādhu. Esa dīghapāyesu āyatanesu. Idha bhikkhave bhikkhu cakkhuṃ samphassānaṃ rūpe samphassānāti. Yaṃ saddarūpayaṃ paṭiccuppajjati saṃyojanaṃ. Taṃ samphassānāti yadajjhagā anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti taṃ samphassānāti. Yadajjhagā uppannassa saṃyojanassa pahāno hoti taṃ samphassānāti. Yadajjhagā pahīnassa saṃyojanassa āyatena uppādo hoti taṃ samphassānāti. Sotaṃ samphassānāti saddhiṃ samphassānāti. Yaṃ saddarūpayaṃ paṭiccasaṃyojanaṃ taṃ samphassānāti. Yaṃ saddarūpayaṃ paṭiccuppajjati saṃyojanaṃ taṃ samphassānāti. Yadajjhagā anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti taṃ samphassānāti. Yadajjhagā uppannassa saṃyojanassa pahāno hoti taṃ samphassānāti. Yadajjhagā pahīnassa saṃyojanassa āyatena uppādo hoti taṃ samphassānāti. Ghānaṃ samphassānāti gandhaṃ samphassānāti. Yaṃ saddarūpayaṃ paṭiccuppajjati saṃyojanaṃ taṃ samphassānāti. Yadajjhagā anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti taṃ samphassānāti. Yadajjhagā uppannassa saṃyojanassa pahāno hoti taṃ samphassānāti. Yadajjhagā pahīnassa saṃyojanassa āyatena uppādo hoti taṃ samphassānāti. Jivaṃ samphassānāti rasaṃ samphassānāti. Yaṃ saddarūpayaṃ paṭiccuppajjati saṃyojanaṃ taṃ samphassānāti. Yadajjhagā anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti taṃ samphassānāti. Yadajjhagā uppannassa saṃyojanassa pahāno hoti taṃ samphassānāti. Yadajjhagā pahīnassa saṃyojanassa āyatena uppādo hoti taṃ samphassānāti. Kāyaṃ samphassānāti phoṭṭhabbaṃ samphassānāti. Yaṃ saddarūpayaṃ paṭiccuppajjati saṃyojanaṃ taṃ samphassānāti. Yadajjhagā anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti taṃ samphassānāti. Yadajjhagā uppannassa saṃyojanassa pahāno hoti taṃ samphassānāti. Yadajjhagā pahīnassa saṃyojanassa āyatena uppādo hoti taṃ samphassānāti. Manaṃ samphassānāti dhammaṃ samphassānāti. Yaṃ saddarūpayaṃ paṭiccuppajjati saṃyojanaṃ taṃ samphassānāti. Yadajjhagā anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti taṃ samphassānāti. Yadajjhagā uppannassa saṃyojanassa pahāno hoti taṃ samphassānāti. Yadajjhagā pahīnassa saṃyojanassa āyatena uppādo hoti taṃ samphassānāti. Isiyānaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati. Bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati. Ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Vayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Itihijantaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati. Bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati. Ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Vayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammā dve panassa sati paccuppadittā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya samādhiṭṭhati, mattāya anisinno ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Sādhu. Esa dīghapāyesu āyatanesu āyatanapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Dhammānupassanā bojjhaṅgapabbaṃ. Puna sampadaṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassanā viharati. Puna sampadaṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati satthu bojjhaṅgesu. Kataṃ sampadaṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati satthu bojjhaṅgesu. Idha bhikkhave bhikkhu chandaṃ vā ajjhattaṃ satisampojjhaṅgaṃ atthi ajjhattaṃ satisampojjhaṅgo hoti pajānāti. Ajjhattaṃ vā ajjhattaṃ satisampojjhaṅgaṃ natthi ajjhattaṃ satisampojjhaṅgo hoti pajānāti. Yadajjhagā anuppannassa satisampojjhaṅgassa uppādo hoti taṃ samphassānāti. Yadajjhagā uppannassa satisampojjhaṅgassa bhāvanāya paripūri hoti taṃ samphassānāti. Chandaṃ vā ajjhattaṃ dhammavicayasambojjhaṅgaṃ atthi ajjhattaṃ dhammavicayasambojjhaṅgo hoti pajānāti. Ajjhattaṃ vā ajjhattaṃ dhammavicayasambojjhaṅgaṃ natthi ajjhattaṃ dhammavicayasambojjhaṅgo hoti pajānāti. Yadajjhagā anuppannassa dhammavicayasambojjhaṅgassa uppādo hoti taṃ samphassānāti. Yadajjhagā uppannassa dhammavicayasambojjhaṅgassa bhāvanāya paripūri hoti taṃ samphassānāti. Chandaṃ vā ajjhattaṃ vīriyasambojjhaṅgaṃ Atthi me issataṃ vīriyasamphañño, dipajānassanto issataṃ vīriyasamphañño, natthi me issataṃ vīriyasamphañño, dipajānāti. Yathāca uppannassa vīriyasamphaññassa uppādo disesa passaṇe, yathāca uppannassa vīriyasamphaññassa bhāvanāya paripūri hoti, tañca pajānāti. Taṇhā vā issataṃ pītisamphaññā, atthi me issataṃ pītisamphañño, dipajānāya, taṇhā vā issataṃ pītisamphaññā, natthi me issataṃ pītisamphañño, dipajānāyāti. Taṇhā vā issataṃ pītisamphaññā, taṇhā vā issataṃ pītisamphaññā, natthi me issataṃ pītisamphañño, dipajānāti. Yathāca uppannassa pītisamphaññassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathāca uppannassa pītisamphaññassa bhāvanāya paripūri hoti, tañca pajānāti. Taṇhā vā issataṃ passaddhisamphaññā, atthi me issataṃ passaddhisamphañño, dipajānāti. Ataṇhā vā issataṃ passaddhisamphaññā, natthi me issataṃ passaddhisamphañño, dipajānāti. Yathāca uppannassa passaddhisamphaññassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathāca uppannassa passaddhisamphaññassa bhāvanāya paripūri hoti, tañca pajānāti. Taṇhā vā issataṃ samādhisamphaññā, atthi me issataṃ samādhisamphañño, dipajānāti. Ataṇhā vā issataṃ samādhisamphaññā, natthi me issataṃ samādhisamphañño, dipajānāti. Yathāca uppannassa samādhisamphaññassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathāca uppannassa samādhisamphaññassa bhāvanāya paripūri hoti, tañca pajānāti. Taṇhā vā issataṃ upekkhāsamphaññā, atthi me issataṃ upekkhāsamphañño, dipajānāti. Ataṇhā vā issataṃ upekkhāsamphaññā, natthi me issataṃ upekkhāsamphañño, dipajānāti. Yathāca uppannassa upekkhāsamphaññassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathāca uppannassa upekkhāsamphaññassa bhāvanāya paripūri hoti, tañca pajānāti. Iti satthavā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhāvā dhammesu dhammānupassī viharati, issatavhiddhāvā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassīvā dhammesu viharati, vayadhammānupassīvā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassīvā dhammesu viharati. Atthi dhammā divā panassa sati paccuppandiṭṭhā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭicchādimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati, sattasu bojjhaṅgesu bojjhaṅgapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Dhammānupassanā tesapabbā. Punaccaparaṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassanā viharati. Punaccaparaṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati, catūsu ariyasaccesu. Katañca bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati catūsu ariyasaccesu? Idaṃ bhikkhave bhikkhu idaṃ dukkhanti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhasamudayo hoti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhanirodho hoti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti yathābhūtaṃ pajānāti. Paṭhamabhaṇḍavādo niṭṭhito. Dukkhasaccaṃ niṭṭhitaṃ. Katamañca bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ? Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, piyasampayogopi dukkho, piyavippayogopi dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Katamā ca bhikkhave jāti? Yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ samitamhi sattanikkāye jāti, sañcāri āganti abhinipphati, khandhānaṃ pātubhāvo, āyatanānaṃ paṭilābho, ayaṃ vuccati bhikkhave jāti. Katamā ca bhikkhave jarā? Yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ samitamhi sattanikkāye jarājīraṇā rakkhanti pālesi valetassāta āyuno saha indriyānaṃ paṭipāko, ayaṃ vuccati bhikkhave jarā. Katamañca bhikkhave maraṇaṃ? Yaṃ tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamha tamha sattanikkāya sutisavanattabhedo anatthadhānamesu maraṇaṃ, kālakiriyā khandhānaṃ bhedo kaḷevarassa nikkhepo jīvitindriyasu pacchedo, idaṃ vuccati bhikkhave maraṇaṃ. Katamo ca bhikkhave soko? Yo kho bhikkhave aññataraññatarena byasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa soko sosanadossitaṃ, so soko anuparisoko, ayaṃ vuccati bhikkhave soko. Katamo ca bhikkhave paridevo? Yo kho bhikkhave aññataraññatarena byasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa ādevo paridevo ādevanā paridevanā ādevitassaṃ paridevitassaṃ, ayaṃ vuccati bhikkhave paridevo. Katamañca bhikkhave dukkhaṃ? Yaṃ kho bhikkhave kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikaṃ asatthaṃ Kāyasaṃphāṭisaṃ āttānaṃ dukkhaṃ vedayitaṃ, idaṃ vuccati bhikkhave dukkhaṃ. Katamañca bhikkhave domanassaṃ? Yaṃ kho bhikkhave cetikaṃ dukkhaṃ cetikaṃ āsadaṃ manosamphassajjaṃ dukkhaṃ āsadaṃ vedayitaṃ, idaṃ vuccati bhikkhave domanassaṃ. Katamo ca bhikkhave upāyāso? Yo kho bhikkhave ñātariññātarena vyasanena samannāgatassa aññatariññātarena dukkhadhammena bhoggattassa āyāso upāyāso, āyāsitattā upāyāsitattā, ayaṃ vuccati bhikkhave upāyāso. Katamo ca bhikkhave appiyehisampayogo dukkho? Idha yattha te honti aniṭṭhā akkhantā amanāpā rūpā saddā rasā gandhā phoṭṭhabbā dhammā, ye vā panassa te honti natthakāmā ahitakāmā apadukkhakamā ayogakhemakamā, yā tehi saṭṭhehi saṅgati samāgamo sammodanamettibhāvo, ayaṃ vuccati bhikkhave appiyehisampayogo dukkho. Katamo ca bhikkhave piyehi vippayogo dukkho? Idha yattha te honti iṭṭhakkhantā manāpā, iṭṭhakkhantā manāpā rūpā saddā rasā gandhā phoṭṭhabbā dhammā, ye vā panassa te honti atthakāmā ahitakāmā apadukkhakamā ayogakhemakamā, mātā vā pitā vā bhātā vā bhagini vā mittā vā missā vā ñātī salohitā vā, yā tehi saṭṭhehi asaṅgati asamāgamo asamodanamettibhāvo, ayaṃ vuccati bhikkhave piyehi vippayogo dukkho. Katamañca bhikkhave yaṃ paccaṃ na labhati tampi dukkhaṃ? Jātidhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayā na jātidhammā asammānassa vata no jāti āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ, idampi yaṃ paccaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Jarādhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayā na jarādhammā asammānassa vata no jarā āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ, idampi yaṃ paccaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Byādhidhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayā na byādhidhammā asammānassa vata no byādhi āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ, idampi yaṃ paccaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Maraṇadhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayā na maraṇadhammā asammānassa vata no maraṇaṃ āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ, idampi yaṃ paccaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsadhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayā na sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā asammānassa vata no sokaparidevadukkhadomanassupāyāsadhammā āgaccheyyunti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ, idampi yaṃ paccaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Katame ca bhikkhave saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā? Te yathīdaṃ: rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Ime vuccanti bhikkhave saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ vuccati bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ, samudayasaccaṃ aniccaccaṃ. Katamañca bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ? Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Sā kho panesa bhikkhave taṇhā kathā uppajjamānā uppajjati, kathā nivijjamānā nivijjati? Yaṃ loke piyaṃ rūpaṃ sotadhammaṃ, etthesa taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivijjamānā nivijjati. Kiñca loke piyaṃ rūpaṃ sadarūpaṃ, cakkhuṃ loke piyaṃ rūpaṃ sadarūpaṃ, etthesa taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivijjamānā nivijjati. Sotaṃ loke piyaṃ, ghānaṃ loke, jivhā loke, kāyo loke, mano loke piyaṃ rūpaṃ sadarūpaṃ, etthesa taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivijjamānā nivijjati. Rūpā loke, saddā loke, gandhā loke, rasā loke, phoṭṭhabbā loke, dhammā loke piyaṃ rūpaṃ sadarūpaṃ, etthesa taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivijjamānā nivijjati. Cakkhuviññāṇaṃ loke, sotaviññāṇaṃ loke, ghānaviññāṇaṃ loke, jivhāviññāṇaṃ loke, kāyaviññāṇaṃ loke, manoviññāṇaṃ loke piyaṃ rūpaṃ sadarūpaṃ, etthesa taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivijjamānā nivijjati. Cakkhusamphasso loke, sotasamphasso loke, ghānasamphasso loke, jivhāsamphasso loke, kāyasamphasso loke, manosamphasso loke piyaṃ rūpaṃ sadarūpaṃ, etthesa taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivijjamānā nivijjati. Cakkhusamphassajo vedanā loke, sotasamphassajo vedanā loke, ghānasamphassajo vedanā loke, jivhāsamphassajo vedanā loke, kāyasamphassajo vedanā loke, manosamphassajo vedanā loke, piyarūpaṃ nāsarūpaṃ idhissa raṇā uppajjamānā uppajjati, idha nivissamānā nivissati. Rūpasaññā loke, saddasaññā loke, gandhasaññā loke, rasasaññā loke, phoṭṭhabbasaññā loke, dhammasaññā loke, piyarūpaṃ saddasūpaṃ idhissa raṇā uppajjamānā uppajjati, idha nivissamānā nivissati. Rūpasaṃsīraṇā loke, saddasaṃsīraṇā loke, gandhasaṃsīraṇā loke, rasasaṃsīraṇā loke, phoṭṭhabbasaṃsīraṇā loke, dhammasaṃsīraṇā loke, piyarūpaṃ saddasūpaṃ idhissa raṇā uppajjamānā uppajjati, idha nivissamānā nivissati. Rūpataṇhā loke, saddataṇhā loke, gandhataṇhā loke, rasataṇhā loke, phoṭṭhabbataṇhā loke, dhammataṇhā loke, piyarūpaṃ saddasūpaṃ idhissa raṇā uppajjamānā uppajjati, idha nivissamānā nivissati. Rūpavitakko loke, saddavitakko loke, gandhavitakko loke, rasavitakko loke, phoṭṭhabbavitakko loke, dhammavitakko loke, piyarūpaṃ saddasūpaṃ idhissa raṇā uppajjamānā uppajjati, idha nivissamānā nivissati. Rūpavicāro loke, saddavicāro loke, gandhavicāro loke, rasavicāro loke, phoṭṭhabbavicāro loke, dhammavicāro loke, piyarūpaṃ saddasūpaṃ idhissa raṇā uppajjamānā uppajjati, idha nivissamānā nivissati. Idaṃ hoti bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ, nirodhasaccaṃ niṭṭhitaṃ. Katamañca bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ? Yo tassāyeva taṇhāya asesaviraganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Sā kho panissā bhikkhave taṇhā katthapeyyamānā peyyati, kattha nirujjhamānā nirujjhati. Yaṃ loke piyarūpaṃ saddasūpaṃ idhissa taṇhā peyyamānā peyyati, idha nirujjhamānā nirujjhati. Kiñca loke piyarūpaṃ saddasūpaṃ? Cakkhuṃ loke piyarūpaṃ saddasūpaṃ idhissa taṇhā peyyamānā peyyati, idha nirujjhamānā nirujjhati. Sotaṃ loke piyā, ghānaṃ loke, jivhā loke, kāyo loke, mano loke piyarūpaṃ saddasūpaṃ idhissa taṇhā peyyamānā peyyati, idha nirujjhamānā nirujjhati. Rūpā loke, saddā loke, gandhā loke, rasā loke, phoṭṭhabbā loke, dhammā loke piyarūpaṃ saddasūpaṃ idhissa taṇhā peyyamānā peyyati, idha nirujjhamānā nirujjhati. Cakkhuviññāṇaṃ loke, sotaviññāṇaṃ loke, ghānaviññāṇaṃ loke, jivhāviññāṇaṃ loke, kāyaviññāṇaṃ loke, manoviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ saddasūpaṃ idhissa taṇhā peyyamānā peyyati, idha nirujjhamānā nirujjhati. Cakkhusamphasso loke, sotasamphasso loke, ghānasamphasso loke, jivhāsamphasso loke, kāyasamphasso loke, manosamphasso loke piyarūpaṃ saddasūpaṃ idhissa taṇhā peyyamānā peyyati, idha nirujjhamānā nirujjhati. Cakkhusamphassajo vedanā loke, sotasamphassajo vedanā loke, ghānasamphassajo vedanā loke, jivhāsamphassajo vedanā loke, kāyasamphassajo vedanā loke, manosamphassajo vedanā loke piyarūpaṃ saddasūpaṃ idhissa taṇhā peyyamānā peyyati, idha nirujjhamānā nirujjhati. Rūpasaññā loke, saddasaññā loke, gandhasaññā loke, rasasaññā loke, phoṭṭhabbasaññā loke, dhammasaññā loke piyarūpaṃ saddasūpaṃ idhissa taṇhā peyyamānā peyyati, idha nirujjhamānā nirujjhati. Rūpasaṃsīraṇā loke, saddasaṃsīraṇā loke, gandhasaṃsīraṇā loke, rasasaṃsīraṇā loke, phoṭṭhabbasaṃsīraṇā loke, dhammasaṃsīraṇā loke piyarūpaṃ saddasūpaṃ idhissa taṇhā peyyamānā peyyati, idha nirujjhamānā nirujjhati. Rūpataṇhā loke, saddataṇhā loke, gandhataṇhā loke, rasataṇhā loke, phoṭṭhabbataṇhā loke, dhammataṇhā loke piyarūpaṃ saddasūpaṃ idhissa taṇhā peyyamānā peyyati, idha nirujjhamānā nirujjhati. Rūpavitakko loke, saddavitakko loke, gandhavitakko loke, rasavitakko loke, phoṭṭhabbavitakko loke, dhammavitakko loke piyarūpaṃ saddasūpaṃ idhissa taṇhā peyyamānā peyyati, idha nirujjhamānā nirujjhati. Rūpavicāro loke, saddavicāro loke, gandhavicāro loke, rasavicāro loke, phoṭṭhabbavicāro loke, dhammavicāro loke piyarūpaṃ saddasūpaṃ idhissa taṇhā peyyamānā peyyati, idha nirujjhamānā nirujjhati. Idaṃ hoti bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ, maggasaccaṃ niṭṭhitaṃ. Katamañca bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadaṃ ariyasaccaṃ? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo Sammāvācā sammākammanto sammājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Katamā ca bhikkhave sammādiṭṭhi? Yaṃ kho bhikkhave dukkhe ñāṇaṃ, dukkhasamudaye ñāṇaṃ, dukkhanirodhe ñāṇaṃ, dukkhanirodhagāminiyā paṭipadāya ñāṇaṃ, ayaṃ vuccati bhikkhave sammādiṭṭhi. Katamo ca bhikkhave sammāsaṅkappo, nikkāmasaṅkappo, abyāpādasaṅkappo, avihiṃsāsaṅkappo? Ayaṃ vuccati bhikkhave sammāsaṅkappo. Katamā ca bhikkhave sammāvācā? Musāvādā veramaṇī, pisūnāya vācāya veramaṇī, parussāya vācāya veramaṇī, samphappalāpā veramaṇī, ayaṃ vuccati bhikkhave sammāvācā. Katamo ca bhikkhave sammākammanto? Pāṇātipātā veramaṇī, adinnādānā veramaṇī, kāmesu micchācārā veramaṇī, ayaṃ vuccati bhikkhave sammākammanto. Katamo ca bhikkhave sammāājīvo? Idha bhikkhave ariyasāvako micchāājīvaṃ pahāya sammāājīvena ājīvikaṃ kappeti, ayaṃ vuccati bhikkhave sammāājīvo. Katamo ca bhikkhave sammāvāyāmo? Idha bhikkhave bhikkhunuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anupādāya chandaṃ chandeti vāyamati, vīriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti, pariyatti. Uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya chandaṃ chandeti vāyamati, vīriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti, pariyatti. Anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ uppādāya chandaṃ chandeti vāyamati, vīriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti, pariyatti. Uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ṭhitiyā asammosāya bhiyobhāvāya vipuḷāya bhāvanāya paripūriyā chandaṃ chandeti vāyamati, vīriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti, pariyatti. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammāvāyāmo. Katamā ca bhikkhave sammāsati? Idha bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati, ātāpīsampajāno satimā vineyya loke paccattaṃ domanassaṃ vedanāsu vedanānupassī viharati, ātāpīsampajāno satimā vineyya loke paccattaṃ domanassaṃ citte cittānupassī viharati, ātāpīsampajāno satimā vineyya loke paccattaṃ domanassaṃ dhammesu dhammānupassī viharati, ātāpīsampajāno satimā vineyya loke paccattaṃ domanassaṃ, ayaṃ vuccati bhikkhave sammāsati. Katamo ca bhikkhave sammāsamādhi? Idha bhikkhave bhikkhu vivicceva kāmehi vivicceva akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekaccaṃ pītisukhaṃ paṭhamajhānaṃ upasampajja viharati, vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasāraṇaṃ cetaso ekoṭibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhistaṃ pītisukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati, pītiyā ca viraga-upekkhāya ca viharati, tato ca sampajāno sukhañca kāyena paṭisaṃvedeti, yantaṃ ariyā ācikkhati upekkhako suddibbā sukhā viharīti, tatiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati, sukhassa ca pahānaṃ dukkhassa ca pahānaṃ pubbeva somanassdomanassanānaṃ atthaṅgamā adukkhamasukhaṃ upekkhāsatiparisuddhi catutthaṃ jhānaṃ upasampajja viharati, ayaṃ vuccati bhikkhave sammāsamādhi. Idaṃ vuccati bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Iti ajjhattā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā dhammesu dhammānupassī viharati, ajjhattabahiddhā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati, atthi dhammā atthi vā panassa sati paccupadditā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭicchadimattāya aniṭṭhito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati, catūsu ariyasaccesu saccapabbaṃ niṭṭhitaṃ, dhammānupassanā niṭṭhitā. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāweyya sattavasāni, tassa dvinnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhā diṭṭheva dhamme aññā sati vā uppādesseti anāgamitā. Tiṭṭhantu bhikkhave sattavasāni. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāweyya chavasāni byārabbhañca vassāni cattāri vassāni tīṇi vassāni dve vassāni ekaṃ vassaṃ, tiṭṭhatu bhikkhave ekaṃ vassaṃ. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāweyya sattamāsāni, tassa dvinnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhā diṭṭheva dhamme aññā sati vā uppādesseti anāgamitā. Tiṭṭhantu bhikkhave sattamāsāni. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāweyya chamāsāni Viya lameñca matāni, cattāri matāni, tīṇi matāni, dve matāni, ekaṃ mataṃ, attha mataṃ tiṭṭhatu bhikkhave attha mato. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya, tathāhaṃ tattha dvinnaṃ balaṇaṃ aññataraṃ balaṃ pāṭikaṅkhā, diṭṭhi vā dhamme aññā sati vā upariteṭṭhā, sati vā uparitete na gamittanti. Ekāyano ayaṃ bhikkhave maggo sattānaṃ visuddhiyā sokaparidevanānaṃ samātikkhamāya, dukkhadomanassānaṃ atthaṅgamāya, ñāyassa adhigamāya, nibbānassa sacchikaṭiyāya, yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānāti. Iti yantaṃ hutaṃ, idametaṃ paṭiccavuttati. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Mahāsatipaṭṭhānasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Navamaṃ. Imāya dhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Imāya dhammapaṭipattiyā ācariyānaṃ pūjemi. Imāya dhammapaṭipattiyā mātāpituguṇaṃ pūjemi. Atha imāya paṭipattiyā jātijarābyādhimaraṇabhayā vimuccissāmi. ကုသိုလ်ကို ဂုဏ်ပြုပါ ဆရာ သံဃာတော်အပေါင်း၊ ဒါယကာ ဒါယိကာမအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်းနှင့်တကွ သတ္တဝါဟူသမျှတို့အား အမျှပေးဝေပါ၏ အမျှရကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Yaṃ padaṃ kusalaṃ tassānubhāvena pāṇino sabbe sattā mārāsā ñatvā dhammaṃ sukhavahaṃ pāpuṇṇantu. Visuddhāya sukhāya paṭipattiyā, asokamanupāyassa nibbānasukhamuttamaṃ. Ciraṃ tiṭṭhatu dhammo dhamme hotu saṅgharavā, sabbepi sattā kālena samāno pavassantu. Yathā rakkhesu pothana sūrā sārathī mahārājā rakkhatu dhammena attano pajaṃ pajaṃ. ဤသို့ပြုအမျှ ပုညကြောင့် ချမ်းမြေ့အေးကြည် ဘေးမဲ့မည်စေ၍ ဖြစ်လို့ ကြောက်လန့်မကောဘဲ ရောက်ရာပါလို တောင်းဆိုဆို၏ ထိုသို့ဘဝကျင်လည်ရလေ ဒုက္ခဘေးဒဏ်ရန်မှ မောမကောင်းဟူသမျှ မတွေ့ရဘဲ သဗ္ဗဣစ္ဆာမင်္ဂလာဟူ၍ ကတတိုင်းရစေသော ယနေ့ယခု ပြုသမျှမြတ်ဘာကကို မိဘဆရာမျိုးသားနှင့် ကိုယ်မှဆောင်ချက်ကိုယ်ဆောင်နာက ရင်ဆိုင်၍ ရှိသမျှအလုံးစုံ ဘုံ 31 ဖြစ်သမျှ ဝေနေရာတို့ ရကြပါစေ။ ဘေးငါဝေသည်များ ထွေးသာဓုခေါ်စေသော ဝတ်စုံတရေ ဤမြေပန်းသူသီလထုလည်း သက်သေအမှုတည်စေသော ကုသိုလ်အမျှအမျှအမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှအမျှအမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှအမျှအမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ သူတော်သူကောင်း သူမြတ်လောင်းတို့က ပေးဝေအပ်သောအမျှကိုလည်း ကျွန်ုပ်တို့က ဝမ်းမြောက်မောသာဓုခေါ်ပါ၏။ သာဓု သာဓု သာဓု။